Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo orohot Bonobhante dongor aoj guri ju ju, ar ecche ei punyo pholobot jidukko bhante sromon tubiyon, tarare dongor siddhigol hojpana, ar upasok upasikalok tomare janangor siddhigol baledi ihokal porokal suge thakko. Sadhu, sadhu, sadhu. Upasok upasikalok, ami manuchunor, ama monor ekkan gun agede. Hille hudu elong omuk jagat, hojjo hedelong omuk jagat, tojjo hedelong omuk jagat. Iyanye guri ulta guri ami soron guri pari. Hono hono sigon guro tara punyo shoktir bole ek jonmo, di jonmo, tin jonmo hoda soron guri paron. Ar sadokkune sadhona siddhi lab gurile tara hille hudu elong omuk jagat, hojjo hedelong omuk jagat, tojjo hedelong omuk jagat gotte gotte matrigorbhor prothom jonmo sitto tara soron guri paron. Matrigorbhor jonmo sitto soron guri parile oboladi mrittu sittobo tara pujot guri soron guri paron. Hittei ago jonmot ami jiyen idot gurinei mojjei, ei jonmot siyan idot gurinei ami jonmo loyei. Ei jonmor jonmo sitto loi ago jonmor mrittu sittobo ekkui, same same. Jonmo sitto idot udile oboladi mrittu sittobo idot udegoi. Ei sanye guri jonmo sitto, mrittu sitto, jonmo sitto, mrittu sitto gotte gotte Hindu sadokkune idot tuli paronne 10,000 kolpor otit jonmor kahini, Buddho sicchogune idot tuli paronne lokkho kolpor otit jonmor kahini, ar Bhogoban Buddho parede ogonito kolpor ogonito jonmor otit jonmor kahini. Bhogoban Buddho je rettot Buddhotto lab gocche, becchu beji paron. Je rettot Buddhotto lab gocche, se rettot pottom bhagot polle nijor ago jonmo hodani idot tuli pajje. Er agedi hon jonmo dilung omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilung omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilung omuk jonmot. Jedokkon idot tule sedokkon purur guri ago jonmor ghotonani idot udegi. Ui pudo pani jannire thumme guri udegi. Bhogoban Buddhor monodo nijor ago jonmor ghotonani sanye purur guri idot udegi. Te onno jone pholona er agedi hon jonmo dilo omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilo omuk jonmot, se agedi hon jonmo dilo omuk jonmot. Onno jonor ago jonmor ghotonani idot tula suru gurileyo, ei purur guri ui pudo pani dokken guri puri udegi. Hono thum nei. Ei nijor protyokho obhiggotattun Bhogoban Buddho hoyede, "হে ভিক্ষুগণ, সংসরিত সন্ধাবিত সত্ত্বগণের পূর্বগতি দেখা যায় না।" Ei sottogone hokke jonmo grohon gora suru gojjon, se aromboan hode dega no jai. Te saide mui protiti jonmot hi hi gojjong, hoto manjore upohar gojjong, hoto manjore khoti gojjong, jini upohar gojjong sini mor punyo oye, jini khoti gojjong sini mor pap oye. Muribar hadalle upohar gojjonge sini dokke gurinei murile mor poroborti jonmo sorgot oye. Muribar hadalle manjore khoti gojjonge sini idu gurinei murile mor poroborti jonmo sari upai oye. Poju hul, pret hul, osur hul, norok hulot jonmo loyongoi. Te onno jone heri gurodon. Saide tarayo protiti jonmot hoto manjore upohar gojjon, hoto manjore khoti gojjon. Jini upohar gojjon sini idu gurinei murile tarayo sorgot jeyonnoi. Jini khoti gojjon sini idu guri murile tarayo norogot jeyonnoi. Te e sannye sade sade rettor ditiyo jam, ditiyo bhagot te dibbo chokku gyan utponno oye. Benne porole belan udile agachan, madiyan, songsaran jang por guri ami degi. Bhogoban Buddho monodo sannye ekkan dibbo alo utponno oye. Se aloan noi, Bhogoban Buddho deger, Deboraj Indro hi gorer, Biswakarma hi gorer, Prajapati Raja hi gorer, Borun Raja hi gorer, pholona norogot pojjegoi heri dukko bhog gorer, ei sok pele pele deger. Ami ujungedi rini sele jemon iye mek sakkun degi, ei de, Ei ini rini sele gaj baj digi, ei sanye deger. Sini sade sade te sade, ikke jara motton, tara honi jonmadon noi. Sade, ikke jara motton, tarayo manjore upohar gojjone, sini idu gurinei murile sorgot jadon. Manjore khoti gojjone sini guri murile tarayo sari obai norogot jadon. O, tahole otite jei niyom, bottomane sei niyom. Hi niyom? Manuj baji thagotte bala mondo hoto kormo gore, muribar hadele jen iduk gurinei more, se onusare te jonmo grohon gore. Manuj moronor por, tui sorgot ja, tui norogot ja, tui mani hule jonmo ja, iyan jini hukum diya, dik nirdesona diya, kono debota, Brahma, Ishwar keu nei hoide Bhogoban Buddho. Ama kormo boi amare thik guri de hudu jebong. Ecche ei Triratnagor Bono Biharot ebar agedi gorottun no lamode, tumi sinde gocche de, hudu jebong? Triratnagor Bono Biharot jebong. Te onusthan pore lekke hudu jebong? Ama gorot jebong ai. E? Te oi hi hude, icche bo hi hude, hi hoi, Rajbari gari udibar agedi, ikke hudu jebong? Hao hole Triratnagor Bono Bihar. Te se pore hudu jebong kine? Oi, Panchiri Santipur. Obosthan stol tyag no gotte ami gontobbo stol thik guri ore thoi. Ama monaniyo ei obosthan suri tyag no gotte te gontobbo suri thik guri ore thoi. Ei hiyenottun nigili jebo, te hon hiyenot somoi boi. Siyan olode hi hoide, beboharik bhasai hobor de. Ei hiyenottun nigili jebo, hon hiyenot somoi boi. Kintu paramarthik bhasai olode ei hiyenot chitto utpotti bondo ole, se chitto probhabo, chinte probhabo hon hiyanot utponno obogoi. Ei siyen te ogrim thik guri rai thoi. Se karone Bhogoban Buddho hode, "কর্মই আমাদের জন্মদাতা, কর্ম অনুসারে জন্ম লভে। কর্মই আমাদের দুঃখদাতা।" Muri hadale banye hormani de guri murile sari upai je jonmo loi oi duk pei oi. কর্মই আমাদের সুখদাতা, muri hadale gom hormani manjore upohar gode sini guri murile sorgot jei oi suk pei oi. কর্মই আমাদের মুক্তিদাতা। Ode ikke nirban jade hormo gojjong, dugottun mukto oyong goi. Te ei sini sade sade norogot pole hi duk pai, osur hule pole hi duk pai, ei ki preto hule pole hi duk pai, posu hule pole hi duk pai, mani hule hi duk suk, debo hule hi duk suk, Brahmo hule hi duk suk. Abante hi hoide Brahmo, debo hule Brahmo hule gele suk, ahi duk hoi tui. Ei, sidu olode, ei hi hoi, debota unor hi olode, tarar kayik dukko onubhuti nei, bana suk onubhuti. Kintu manosik jontrona age. Tarayo amar dokke lub age, rag age, ohongkar age, pisum age. Ei debo hule hule gele bile ai, bej guri duk panne, pijum moi, pijum moi. Ei, tui jemba punyo gurinei ai debo hule poromo debo sat, mani hule thagotte tui honno hoye manuj ekko, totto bej punyo guri guri to hanjo guri porong oi. Jehetu te totto nije punyo gojje, tor punyor bole tui janye dol building diyossoi, ta building-an bej dol. To building-ot joto dhon sompotti, ta building-ot dhon sompotti, to building-ot joto poribar porijon, ta building-ot poribar porijon. Ei je mani hule tare je dei no paro, debo hule gele yo. Tare dei no paro. Ei je nollai, pijumbe manuj, sorgot jele duk pan no di. Ei jela Buddhor upodes, bhikkhu sramon lok, upasok upasika lok, harore pijum no hojjo, harore pijum no hojjo. Haro sorgot jele duk pan no di siyuni. Bej pijum gotte gotte ai, pap bej joma ole, bukkulung guri juri poro di. Mane ekkere hi hoide, mane hul thangne bene, sorasori norogot poro no sigun. Se debota hun de, ei je debo hule ekkan dukko age. To Brahmo hulot tara se pijuman nei. Tara hiyanot suk dukkor onubhutiyo nei, monanot dor monusso nei, monot dugo nei. Bana suk. Mane hule tara je dhyan lab gojjon, ei se dhyano chittobo loi tara Brahmo logot, Brahma one jonmo noi. Ei tara dhyan chitto idu dile monan suk oi jai. Dhyan chitto idu dile monan suk oi jai. Ei 31 logomo bidire Ekmatro bhoger joggo jodi suk thade oi, siyen ekmatro Brahma suk. Sei Brahma sukkano Bhogoban Buddho hode duk, iya, jedokkon Brahma logot mane hi hoide baji thebe, sedokkon mono suge thei paribe. Ayu purele, kormo purele, bukkulung guri juri puribegi, aro siyan do arebe. Idu ele do aro se dukkani pebe aro. Bhogoban Buddho amolot bo, Anando Bhante loi Bhogoban Buddho tini jono jiyonne, te Bhogoban Buddho ekkena musi musi acche, Anando Bhante hotte, "A Bhogoban hitte ajile? Anando, dekho, oi bo hini sugo sobore." Ode, hode kormor ki bichitro bibak hode. Ei hini sugor sobo hode, er agedi Brahma logot Brahma elo. Se agedi omuk rajar rajkonya elo. Se agedi Bhogoban Kashyap Buddho amolot omuk jaranot ikko jarbo huri huro elo. Se jaranot ikko hi hoide Arunachari bhante ye. Belle ole sutropat guri do, belle ole sutropat guri do. Siyeni te hanso guri suni thedo. Ek somoy buro guri mojje se sutropador punyo anai. Te hodani judiyo no buje, hintu suni thakte tattun gom lagido. Oi ami Hindi gan bo ene no buji, hintu sunte gom lage. E suni tei, ei thei se suni roiye, se punyor phole te moronor por rajkonya une jonmo loyegoi. Ta rajar ji do, ta be tala tala ghor tuli dinei di, sidu se sattala ugure tar hebar thebar bek bebosta guri di. Ekdin ebile paikhana jeinei je, ta paikhana anot hi ere puk dekki. Ai, ere pukkun huttun elak? E sattala ugure. E paikhana jai mo pedo bidiredi nigille. Ere pukkuno mo pedo bidiredi nigillone. O, mo pedo bidiredi ekko ere puk agonne. Ei je sinde guri guri ta petto giner. Ta hiyen jere goda hiyen ginei. Jere se hote hote nijo hiye puriye bekkani ginei. E ser ginei de ginei de ekkore prothom diyen lab gojje. Prothom diyen lab gojje, monan suk oye. Ei se jonmo bana, ar te do rajar je hono obab obijog nei. Bhat khai gum jai, gumottun jagile bhabona guri guri thai. Boyo toi no jai, songsaro no gore, buro ole muri jiyegoi, hudur Brahma logot Brahma ole jonmo loyegoi. Te sittun, ei Brahma suk guri garai, buklu guri juri boji, hini sugor sogoi Bhogoban Buddho amolot. Hode se Bhogoban Buddho hode, je hi hode rajkonya Brahma logot jeinei je, eto kuti kuti bojor Brahma suk guri logoi. Ikke guri gara ene hini sugor sogoi egoi, duk palloi. Hore hini sugor so dukkane oi Brahma logor Brahma sukkanore te poriyas gore. Sen ole Bhogoban Buddho hode, siyeno duk. E, ja suk jotokkon sthayi thai, sedak apatoto suk. Kintu arele gujuri gujuri hani pai. Ei jene Bhogoban Buddho hode, ja suk jotokkon sthayi thai sedokkon suk, kintu arele pai duk. Sen ole sukkani duk hoide Bhogoban Buddho. De, ei sen sade, ei 31 logo bidire ja age, ja dega jai, ei bekkani duk hoide, bekkani onitto hoide, bekkani nijor noi onatto hoide. Ei sen onitto dukko onatto bhabona gurinei guri Siddhartho ekkore orohot oye. Orohot onar poredi, Buddho onar poredi, te dhormo prochar gora suru gojje. Dhormo prochar gotte gotte te ekdin ye tar 500 orohot siccho loi ai. Te kothin sibor dan somporke alochona guribatte oi onutopto bor debabot jeye. Jene jei Nagin Stobir bhantere hotte, "Nagin, ei, mui janye guri hi hoide otit otit jonmo jonmantore hudu hi kormo guri icchong, mui jene se soron guri parong, idot tuli parong, hile mui jogoda dokken guri, tui do idot tuli parong, tui hi hoide ago jonmot kothin sibor dan gurinei hi hi phol peyot ekka hoi jade, hoi jade sa." Te se Nagin Stobir bhante holode ai. E, "Kothino danang datvana sanghe guno barottame, ito timse mahakappe nabhijanami duggoting." Ecche hoite 30 kolpor age mui ekbar kothin sibor dan gurinei mui ar sari obai dukko bhog no gorong ar. Ei debohul manehul, debohul manehul guri guri ruyong. Ottarosanang koppanang devaloke romamahang. Chatutthimsa kattung devindo devarajyamakarai. Te hode mui hi hoide 18 kolpo song mui hi hoide iyot ei debologot mui ruyongoi, ekbar hi hoide kothin sibor dan gurinei. Ar 34 bar mui Deboraj Indro oyongoi. Te tumiyo icche kothin sibor dan gurila. Kothin sibor danor punyor phole tumiyo jahate se anyang Nagineswar bhante dokken sari obai dukko no poi para, ei ashirbad tomare gorongor. Te Bhogoban Buddho te ta bola ene holode, yavata attha parikkare eko bassa satang dade, ekassa kathina danassa phalang nagghanti solasi. 100 bojor song prottidin osto poriskar dan gurile tar je punyo oi, se punyoan ei kothin sibor danot ekbar osto poriskar dan gurile se punyoanor 16 bhagor ek bhago no oi. Tahole upasok upasika lok, te tumi icche hotto punyo gurile? Giriraja samang kattva sanghe detiti civarang, ekassa kathina danassa phalang nagghanti solasi. Himalaya porbot, Sumeru porbotor soman uchu hur hur Trisibor songhore dan dile jettoman punyo oi, ei kothin siborot ekbar Trisibor dan gurile se punyoanor 16 bhagor ek bhago no oi. Ar hi hoide ei Buddha, Pacceka Buddha so, Savaka capi sabbaso, etena agga danena patto te amatang padam. Buddho ho, Protyek Buddho ho, se hi hoide Srabok Buddho ho, bekkune jara ei nirban lab gojjon, orohot onen, douto mukto oi jeyon, bekkune hode ei danor moddhe srestho dan, ei kothin sibor dan, ei ogro dan gurinei sei omrito pod tara lab gojjon. Bhogoban Buddho hotte de, te upasok upasika lok, tumi icche je kothin sibor dan gurila, tumiyo sei omrito pod, nirban pod jadi madi lab guri paro para, ei ashirbad gorongor. Te kothin sibor danot do hi hoide je jeto pare se ekkan dan don di. Te ar jara dan, ei hissu dan di no paron, ekke ole dan no don nei. Tara je se phol pebak. Ebar kothin sibor je hoide ja ja ham gojjon, tarayo je se phol pebak. Ittei ei Bhogoban Buddho hotte, "Yo suci kammam kareya pasanno tassa civare, labheya ca vimananca kanakam dvadasa yojanam, labhecchara sahassanca pokkharaning sumapitam, kapparukkadi sampannam muttamani veluriyam." Samanyo hode kothin sibor dan, iya hi hode kothin siboran je silai, te porjonto sorgot jele 12 jojon lamba ekkan sonar building pai oi, biman pai oi. Sei bimananor serettedi tar hi hode por thai. Te sonar hi hode iye nokol oi, te se belle ole berai. Ta gogiyan ekkore muni mukta loi bek kido jimit jamat juda diye. Te hi hode beberai de tar kolpo brikko. Ei tumi je kolpo brikko dan goro, ei je kolpo brikko jiyan mage siyan pai. Ei kothin siboror upolokke tumi je je ham gojjo, ei bekkani sei kothin siboror ontorbhukto. De, ei tumiyo sei iyeni tumi lab gorogoi, ei ashirbad gorongor. Ei iyeni Nagineswar Bhante, Bhogoban Buddho, tara bele bile tara se hodani no hon. Hi? Tara nije jiyan lak peba icchon. Jemon icche benne hor oye, mui rajbari sorok, Sondra Bagoro pangot jeyong. Situr ajer oyong, bodo dem dine gide goi. Ei hi hoide Rajdipot mui hi hoide, Simila Bogor pangol jeyong. Sittun ajer oyong, Rajbir ecche gan ekdom bohut guri Triratna gor bono guri lungongi. Iyan je mor hi hoide mor beriya ghotona. Ei Bhogoban Buddho Nagineswar Bhante tararo siyeni nije hiyet gudi jiye bidi jiye ghotona tara siyeni. De, ei sen ole Bhogoban Buddho ja hoye siyeni bekkani te oine oi, oine oi, oine oi. De, ekkere siyan palele hi hoide nijoro suk oi, pororo suk oi, yogole suk oi, porole suk oi, oine oi, oine oi. Te siyeni Bhogoban Buddho hoyede de. Ei sen ole ubasok ubasika lok, ei hi hoi, ei committee manuchchune holak, ar hi hoide, Pushpa Bhante holo, ei aro ikke ene do ei polle polle do je hono onusthan gurile je ekka ekka bhul oi. Ei se bhulani sudre sudre atte guri te sigi parede. Ar hi Rangamatte bono bire ekko sola ani hoide bujo. Ei hadi hadi pha pha guri ani hoide. Ei thik sanya guri atte guri. Ei bekkune buje ejo, bekkune buje ejo. Aje baje jodi ubasok ubasika oi, te oi Pushpa Bhante, ei hi hoide tomai do agei, ei amar do jekke la noi ba. Ei Pushpa Bhante hi hoide lak peba. Ei Pushpa Bhante je doge hi hoide upodes de, ei se doge suliba de, jate ubasok ubasika lok amare ikke hi hoide honna rokka guribo. Je armibo more aro hoj hoj pai. Emon emon jagat, emon emon somoy bipodot porongoi, se armibo siyon no thai. Te more rokka guri paribo? Je police more hoj pai. Emon emon jagat, emon somoy bipodot porongoi, se police siyon no thai. Te more rokka guri paribo? Patto noi. E je manjebo more hoj pai, je no manjebo more hoj pai. Emon emon jagat, emon somoy mui bipodot porongoi, se muhurte te no thai. Te more rokka guri paribo? Tahole amar ajol rokkakorta honna? E? E? Musulman bile Allah hon. Kristan bile Ishwar hon. E? Te amar oi ei rokkakorta honna? Bhogoban Buddho hode, Buddho no. E? Toma kormo toma rokka gore de hi? Dhormo sare re, dhormo rokka gore de. E, pujo de no ato noi. Pujo de rokka gore ato noi. Ja dhormo oi tare rokka gore, ja hormo oi tare rokka gore de. E, te, ei jeno lagi ude, mane Bhogoban Buddho hode, tumi tomar nijor kormo, nijor dhormor asroy lo. E, ei je tomar rokka guribo de. Ei, jeno lai. Punyoi rokka gore de, Bhogoban Buddho. Dhormoi rokka gore de. Ei dhormo goro. Ei danor dhormo jani rokka gore. Ei sil palaleyo, teyo rokka pai. Ei, mane sil no palale, te ekdok guri duk pai. Sil palale arokke suk pai. Iyen Bhogoban Buddho te nijei protyokho bhabe upolobdhi guri urai, nije mukti guri te sodan oye. Aro ei kritoggo ole, ei nirongkari ole, te hanye suk pai, okritoggo ole, ohonkari ole, te hi duk pai, te nije mukti guri te Bhogoban Buddho siyen oye de. Bhogoban Buddho ek jonmot ai, ei, te do ene jonmo jonmo punyo gore. Punyo loi ohonkar gurinei guri sondalo hoye biye udi. Te Buddho sondalo hoye pai oi, te ami habo ebo hobor pang. Ije guri sode. Hi? Sondal ole hi hoide tara, ei hi hoide iyat, ei iye bidire, nogoro bidire thei no pan, ado bidire thei no pan, tara theban node oi soba salo hure, sosano hure. Manuchchune mrito deho, ei hi hoide bare dibakkoi, bile ama morabo gare di, hobor di di, gare di dibo, hobor di dibo. Ama morabo jale di, tara amo se dibak, te tara hiju tenga dibak. Ei se tenga uno te, ei hi hoide sol, del, tel, nun hini hana heba. Ei se hi hoide se tenga un pene be, Bodhisotto dai ai dibe ye, nogoro bidire sol hinibatte jiyon. Sei muhutte nogoro majot ye jibe palki dudine udi, jage madene budum bodam, budum bodam guri jalloi, nogor bhromonotte. Ei ye hi hoide udyan bhromonotte jalloi. E tare digine dibe sede padara pari pottanot tige royon. Tara hanye guri jiye nogoro majot ye jibe hi mor sini pire ye dekke hala suk suk sondalo hon. Chi, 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 hor chi, chi, ei sondalo hon dene de, mo sokkuno opobitro lak. Ano, ano, gondo udon ano, gondo udon ano, tumaj pani ano. O ami oi gile so pani suddo oi de. Ei sekke bile hi ode, se anni ode, sondalo digile, sondalo hoda sunile, ei se anni ode, tumaj pani loi suddo gorone sokkun de. Te ei se jora jora Bodhisattva mujunge sei tumboi pani loi ta sokkun dolo. Ei je ijjot mara hebiye, siyan olode ohongkaror phol. Ei ohongkar gurile ei hino kule nicho kule jai, bekare dumo kule jonme pai. Ar hugur suore pai. Buddho amolot hi hoide, Todiyo Brahmone Buddho loi ohongkar gorede. Mui uccho olo Brahmon, tui Khattriyo bongso, tui mottun ekka mottun adi. Morono pore ta hubo gorot, ui icche goi. Heri proman oye. Buddho tara ede pindocharonot jeye. Todiyo Brahmon bo suo ono pindocharonot jeye. Tara hobor gang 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 guri pugelli. Ei, se hodan hi hoide, Bhogoban Buddho hodan. Ei Todiyo Brahmon, tui mane ta te more hi hoide jatare hoyoi, se power bole huri chochoi, ar se bocche di. Siyen ekkere chup, kona sene sob hoide noi nile. Te Buddho jiye goi, suone pijje goi. Don gorbo une hoi. Utte rak, je iye Buddho hoide, te thabo dokkene. Ta, sere goba soba gora dojje goi. Te goba soba gotte gotte jon bol purine mo oye. Te Buddho se hoide madi utte. Ei, tui Todiyo be, suo mano. Tui sotteker hobor pai, tobe hudu jonmo loye goi? Ha, hobor pai. Hudu jonmo loye goi? Baba olo dharmik Brahmon. Te hamakkai Brahmon jonmo loye goi. Mui guarantee dinei di hong, tobe togor hur icche goi. Tar proman hi? O proman sa sale. To abor ja sona olongkar elo, sini bekkani peyoi. Oddek peyong, oddek no pang. Te oddek hudu tui bile mone gore, a hudu tui goi. Madi gari diyo di ai. Baba morona poredi almari sunduk jagre siyong nei. Gora hudile siyong nei. Hudona hudile siyong nei. Hudu huye honar. Ja. Toma hur boide jene je pitti somodone khoma maibi. Te hobe ba, to sona olongkarani more oddek guri fele dijiyoi, oddek guri gari fele dijiyoi. More ekkan degei dibo ja. Siyan hole degei dibo je. Jiyot angu degoi, siyot guri fele ja. Mone no dile jang sale. Pele ham oye, no pele ullo pele tha dore gumi midi. Te jene saide, tara huro tokono kade kade hona sere somoy elo. Te ar jor guri, "Jo ba, tui amare homa gori, ami do hobor no pei, tui amare do huri chuchu de. Ami ar tore, tor hodol latte, bukke, surondor mojje, ami ar sanye no guribong ar, tui amare homa gori, homa gori." Te ba, to sona olongkarani more oddek guri fele di jiyoi, oddek guri gale fele jiyoi, more ke dege dege goda. Siyen oye buruk guri utte. Hu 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 guri jai, hudu guri bere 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 angude. Siyot guri ekkan jinis pai. Hudu guri bere bere angude. Siyot guri ekkan jinis pai. Sen gotte gotte thabo jinis jinis bekkani gicche guri oi. Baba huricche hudi. Te ja Buddho je surrender gocche goi. O Bhogoban. Oi, hoide baba huricche hudi. E? Te Bhogoban, hitte ei manuj mone hure ejonnoi, hitte norgot jan, hitte sorgot jan, ei sini bekkani jon pijor guri orai jani parilo, ekkore Buddho idu lamba salam di purilo. Jo Bhogoban, tui more icchettun dhuri Buddhor asrito, dhormor asrito, songhor asrito, Triratnor asrito upasok tui more dharona gor de. Ei hi hoide, je je hamani gurile duk pai, se se hamani mui no gurim ar, je je hamani gurile suk pai, se se hamani mui gurim. Ei hi hoide, subo manobe janye guri, ei hi hoide, Buddho idu surrender gojje goi, asroi loye goi. Upasok upasika lok, mui toma bekkunore hujuli gorongotte, tumiyo ei Buddho idu, dhormo idu, songho idu surrender goro, surrender goro. Ei, je hamani gurile suk pai, se hamani guriba. Je hamani duk pai, seni no guriba de. Ei, anye guri hi hoide? Mane hi hoide? Ei, ohongkar heri tyag gore. Tui jeno oi, ohongkar ese, se jinis onitto sinte gor. Bidya, istor gulle jiye goi, idu tuli patte noi. Dhon, surudar ani hole gelo goi. Jon, osuk hole fire gole muri gele sunje loi. Rup, osuk hole fire sundire bandire. Sagori podobi khomota, bek onitto. Ei onitto, onatto sinte gurile, ohongkar gai gai humi jai goi. Te, ei hi hoide, ei jar jiyan tai, tai siyen ohongkar guri pai de. Thaure bile ohongkar goron de. He? Thaure bile hilo ohongkar goron ni? Tottun mui dole dale mui sil pale paro. Tottun mui dole dale mui bhabona guri paro. Tottun mui dole dale hi hoide sutro hoi paro. Tottun dole dale mui desona di paro. Tottun more bai dan ba, more bai dan dun. Tottun hi hoide more bej boro manuchchune manon. Buddho hoide, icche marodonne hile mane guarantee age? Icche dan dede hile guarantee age? Sini bek onitto sinde gurile, ohongkar gai gai homi jai. Ar onatto, onatto mane ohongkar oi. Hi? Hoi loi hoide sibila onitto, oro nije sele dukko, nije sele onatto. Ei hiyagan monan nije doge doge no thai. O sunani no pagi, page. O juri no juri pore. O sokkun han oi, han oi. O hanani han oi, han oi. O saman side no oi, side oi. O hailo bujong no oi, bujong oi. O adubo no sule sul oi. O monan, iyen puri no bole, puri belai. O monan, tona dele ekke hoj pai, sip puri. Te je guri ta rang juri bujoi. Jai hoj pai sibe, je rang udi. Accha, tona dele rang udi. Sine guri bujoi. Hoj dele je sip puri. Ei je Bhogoban Buddho hode, nijo monano nijo doge doge no thai, nijor noi. Ei hiyeno nijo doge doge no thai. Ha, ubasok uje elo. Honna buro obar sai ode. Ono jone buro obar no sai. Gai gai buro obai. Ei jone nijor icchedi noi ode. Ei hiyeno nijor icchedi noi. Mono nije de se mor noi. Ei se onatto bhabona gurile gai gai ohongkar homi jai hoi. Ei ohongkar homile te nirohongkari oi. Ei nirohongkari bhikkhu sromon dayok dayika te suk pai, suk pai de. Ohongkari bhikkhu sromon dayok dayika te duk pai, duk pai. Ihole duk, porhole duk, jonmo jonmantore duk. Ule no hole, usore pai. Ei hi hoide medor are duk ule pai. Ohongkare de. Ei anjir gide onitto onatto bhabona ohongkare tyag goro. Te moitri sinte gurinei, mile mile morode morot, ja, hi hoide, iya, somajore te sinte gore. Ide tuli tuli pholona sugi hok, nirog hok, pholoni sugi hok, moitri sinte gurinei tele gai gai rag kuttiri homi jai. Ei rag kuttiri nei, ohongkar nei, mon chitto loi, te otte otte mabor upokarani dottulo. E, babaloi mama, more enya enya guri hoj pedak, more enya doye guri dek, me guri dek, ubor guri dek, mo sor sore more enya hoj pedak, more enya doye guri dek, me guri dek, ubor guri dek, mo asunane more enya hoj pedak, more enya doye guri dek, me guri dek, ubor guri dek, mo begunane more enya hoj pedak, more enya doye guri dek, me guri dek, ubor guri dek. Enya guri ma bap sor sore asunor beguno hoj pana sip purona, doye me ubor gona idu tuli tuli, ajibon tara kritoggo thago. Ajibon tara de nirongkar tara hoda hoda no hoba. Ajibon tara mada loge thago, tara hodani doro mano. Ei kritoggota bosoto tarare bhat pani habor jor daru seba jottono goro. Ar jiun muri jiun tara udige dan dhormo guri do. Je poboi, je jibe ai, tar ma babe tatte hi hi hosto gojjon. Siye je ekkore hi hoide rag nei, ohongkar nei, mon chitto loi thanda matha loi je sinte gore ai. Te ar ta ma babo idu te kritoggo no onei no pare ar. Te hi hoide no bujte solode ai. Onek jone ami onek kidu ma babore onek kisu gojje. De, te poredi bujile goi, "O baba, motte enya enya duk peye. Mama, motte enya enya duk peye." Ei sini de gai gai mane se sit pure tara ede kritoggo oi. Ei se kritoggo boi ai ma babore dole dole bhat pani habor jodi palai. Ma babe jiyan hi hoide sedo sai siyan degai, jiyan lodo sai siyan lode, jidu jidu sai sidu de sai. Ek dai sunoge hi hoide, tara bappuno hile hi hoide, "O put, mor ekka aja agede, side hong to daga, daga to side hong, ekka pele no churibar." Buro olode pele no churibar mone hotte. Te se mora hocche nilo hure don de. Te haron kritoggo po jiye ma babor iyeni dukkore bujon do. Ei se nole tara hi dukkore, ei se bekkani ja puri dibar chesta goronne. Ei toma ma babor proti kritoggo ole tumi janyang guri toma ma babor ubo iyeni puri dibar chesta goro, icche ni ai. Ubosok ubosi elo, amar jonmogoto bhabe ek hi hoide dibe ma baba amar. Te dhormogoto bhabe aro probojje loleyo amar hoyekko ma baba, ma baban de, baba, baba. Te mor jonmogoto bappoi more bohut kisu gojje. Tobe bej no niyai ekkore akkol han guri di. Ma babo duk suk no buji oye mui de, bej no niye de. Te dhormo da hi hoide, dhormo datto bappoi, Bonobhante, te akkolan uju guri di. Hi? Upodes dinei guri de, te akkolo uju guri de de, te dhormo sikke dinei de de. Ei, jene olai, akkolo uju guri dinei de, dhormo data bappoi protiyo mo more kritoggo oi jene olai. Jonmo data bappoyo judiyo more hi hoide dhormo sige no pare. Hintu just te hoj pai sik pure, je more de do, ja more te de do te. Ei sene te je tare sik pure. Mor hi hoide mo bappo do 1995 Ingreji mara jeye. Ejo otte otte, hi hoide, mongsa guri thakte, bujok guri dide dile, ma guri dile, porana sigut guri udi, iya. Haro goro ta ta ma sino guri. Ma o dokkene mui no bujong sekkene. Bhante une de, motte bona gotte gotte mojjid norom onei, te ma o jipure no utte goi, ikke te ma bor duk sukkani, ekkor dole, ane te ulobdi ode. Ei jenola honge, je pojittun ma bap sin no puriye, se pojiye ma bap duk suk no bujiye. Sokkol mo jeno ma bap hudi mor se sit purine no udi ai. Sekkon mo ma bap dukkani dole dole no bujong. Goro ta te ene ene hong. Babar sit pure, babar sit pure, babar sit pure. Hudu bana mo do orange, sit pure, sit pure. Ar se ontorone sit no puri. Bhante uri te sit pure de. Ei ke sit pure de, ma bap motte je hi duk gocchon, ei sini to dudi de sit puri. He, hi hoide probojjoloni loi, Bonobhante motte, mar je hi hoide mor jara sob hoise elak. Bhante une, ei sini hon. Bhante, ami to ja dekkei, Bonobhanter duye miyeni, tui na hebi hocche. Tore abar duye gocche de. He, siyen thik. Bonobhante more duye gocche o sangadik. Ar bul digile, ogoda oiyo sangadik. De, ei je naki ude, senotte hi ude, iya, oi, Bonobhante je more upohar gojje, bises guri mui honge Bonobhante mui kritoggo ei karone. Ei, more probojje di, hi ude, bhante bani di, sini di de mui je toma kritoggo, sittun kritoggo olode, ekkan desona suni suni mor jibonor mane hi hoide iyan, mane ei iyan monor hi hoide iyan gutibe ai. Mui puriborton guri pajjong hi? Ek somoy Buddho ono desona gotte ni. Bul manye bulo sinde gore, pulit manye pulito sinde gore. Bul manye lokkon hi? Je sinden gurile te monot duk pai, siyan he je guri oi. Ei je bul manye lokkon. Siyan hole mot bus guri dudutti. O, mui do tare jom buli na. Am mo dole ke kodo ani tini tuli thak. Hi? Te aro Bonobhante olode je sindeni dile monot duk lage, se sindeni dile pet guri mari de. Je sindeni dile monot suk lage, se sindeni guri guri dai. Ei je pundito lokkon. Ebar pundito puribo. Ei, Bonobhante pundit ode, ode, ode. Ejo puro puri pundit oi no paro. Iya, je muhutte orhot oi parim, sei muhutte te pundit oi pare puro puri. Mane punditore ar monot duge sporso guri no pare. Kintu pujjo Bonobhanter sikkei puro puri pundit oi no pariliyo, je ei hi hoide je pundit obar chesta gore henne guri, mono dukkon dugile gi, mono dukkon hen guri mare de, se Buddho ne janyo. Hi? Oi mudo mada gurinei, hi hoide muruji gurinei, uguredi tinno, toledi tinno. Te sobo dat pai pelong mui. Te uguredi tinno jagat serbo bojei don, toledi tinno jagat sobo bojei don. De, te dattun bojei dinei de, ekko bojei aro pa jene je, suguno sugurore loi hi hoide, jabu sugurore bhat hade hade ai. Jami dattun sabe no parong, mujo dattun saba ase. Bek sab do, kok kok guri mujo guri dattun. Te je mane, bathroom mojje kuluk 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 guri guri nejeyon. Duo guri dekko. Monot duk elode ekkena noi. Ejo bhai monot toron, boro boro murti gulo bhai lakke. Ei je monot duk jokhon ecche, bujok guri sagole Buddho hodani dhotte. Buddho no hoi, iyeni bek onitto, nijor noi. No degoj, sigon gurobo, tamma bogottun dud hade hade, ecche ekko hille ekko, mari purinei hi hoide dadu donne, 10-12 bojore juri jan, aro 50-60 bojore, ei, 10 bojor juri jana pore aro udon, 50-60 bojore aro juri jan, sekke no udon ar, ikke tor iyot juri jebak toi aro, iyot juri jane no udibak ar. Bekkun areme dattun, bogoramu guri thebe de. Ei se onatto sinde no gojjong, onitto sinde no gojjong, monor ekkan sadi dukko nigili jeye. Ekkore oi hanot pani borile oi jani tip diye oi. Siyen pele de porsa oi. Ei je bukko ekkore halka oi jeye. Ei se Buddho sikkani Bhogobanottun ami peye. Ei je nije mono dukkani heri lui mare de, se buddhi ani peye. Serolai ama monaniyo Bhogobanotte proti, serolai kritoggotai gai gai lungi pore. Te ikkine ubosok ubosi elo, toma ma punore toma mona lungi porle, kritoggota lungi porle, tara mona je tomattun puri dibar mone hoi. Amattun-o, ama guru thakur boi amare je upokar gojje, siyeni gidi idi dile, amattun-o ta mono acchene puri dibar mone hoi. De, Bonobhante baji thagotte hodo, ei hi hoide, general hospitalot gele, sidu mile morot than, sidu bhikkhu sromone sikitsa gotte osubide ai. Ei, hajei alada hospital lagibo. Te siyan olo. Jeredi hoide boi sobabatte press lagibo, siyan olo. Jeredi hoide boiyo naibatte library lagibo, library olo. Jeredi hoide ei Tripitokko Banglai Changmai onubad gora poribo, sittun ek hoda olo. Hi? Banglai onubad oye. Te jeredi hoide, o, hi hoide, iyot ekko bor mondir tuli parile, Biswa Santi Pagoda tuli parile, te bek manuchun idu ebak, te iye dhormo guribakke, punyo guribakke, te ei dhormor birat ekkan hi hoide, mane ujjol obo, de, te pujjo Bonobhante thagotte, heri guribo, sen heri guribo, heri guribo, ami amar buddhi no huloi. Ojomone joba, pujjo Bonobhante je 2012 salo purinirban jiye, Thailand-ottun bhante icchon. Ei siuno somare hoyekko engineer icchon. Te siunore hoyei, ei tara drawing guri don doi. Te hintu amar hobal hara, se bojor pujjo Bonobhante amare fele jiyegoi. Fele gele oiyo, tar upodes bani, niti adorso, siyen amar bekkani di di. Amare hi hoide, te edok bojor jon ja sigeye, siyeni te nije de bujong. Siyen amar de no agede. Ei, siyen ole ikkine, te se thali iye uno, engineer uno drawing banebe. Arombo gurile ekdin ses oi. Hati hati pa pa gurinei, e? Ole hi hoide oi, o sokkon hol nei. Samanyo ekkan hi hoide porno kutir. Porno kutirettun ek tomar ekka hi hoide Triratnagar hi hoide Bono Bihar bojar loi, e? Arombo gurile je hono ham ses oi. Arombo hudu ses obo? De arombo goro. E? Bile hodok lagibo? Te hole olakke, bana filing gotte 3 koti tenga lagibo. E? Ei se 3 koti tenga, bile hodok lagibo ekko filing? 22,000. Te 22,000, 22,000 du. Urr, 22,000, 22,000 gotte gotte 5 koti tenga udi diyon, filing ses oye. Ei, siyen ora grade beam pillar diye tulo dujjon. Te ikke ar hodonne, o, ikke da pillar prai ses ola. Ikke prothom sat, prothom sat di parile, mane bojan haman humibo. Iya, ditiyo sattan sittun ekka sigon obo. Bana bor bor pillar uno obo sekkene ditiyo sattan. Prothom sattan obo goda matto. De, te ei, ikke amar target, bhikkhu sromon dayok dayika, se pagodabor prothom sattan dena. Te amiyo hi hoide, jar je biharottun, je jedok pare di, aho bor hote wa, amiyo protti bojor 50,000, 50,000 di, te hi hoide ubasok ubasi elo, tumi do siyot hi hoide, 22,000 tekke package, 10,000 tekke ja pare dibo. Te aro je ham bagi age do, boro onusthan goro, soto onusthan goro, protiti onusthanot pagodatte ikko bor hojok hojok golle ikko padi giye. O je do, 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 do. Te icche tulone no tulo. E? Pagodatte tenga no tulo. Benye, benye no tulo. Tullon. Oi, ei, ei, hatte na bana. Idi, idi, idi no tulon. Te, ei je boro no sigon soro, sigon dige de. Oi, hi de, pagodatte ikko hulle padibi. Ai, do hi hoide iya, Pushpa Bhante age, ta hi hoide mondir oyo ai. Ordek gurinei udelo, aro ordek bagi roye. E, te siyen sek gora guri godo. Te ei Pushpa Bhante te ikko padi dibe, hulle de. Diyo padi dibe. E, te idu, o baba hi hoide, pagodatte ikko, ar Pushpa Bhante te ikko padi dibe. Tire de boro guri te ikko padi dibe de. Karon, ha, theba pani gora pore. Rajbon, eto boro Rajbon Bihar. Hon ekok dadai sini guri bajje hode. Ekok dadar moddhe bana Pujjo Bonobhanter prothom building, dotola building an. Siyot Kalparanjan babur bahini bo laki, bosike laki 17 lokkho tenga diye di. Te hi hoide, siyot hoda giyede 25 lokkho tenga. Aro 8 lokko tenga huttun icchon? Bele giyegoi de songho pano dene. Songho huttun piyegoi? Tumi je ede ude 1 tenga 2 tenga duo, ei je songho bhandar joma oyon de. Siyon je toma tenga nonei. E? Uju guri to gele lagi dede 17 lokko, tumi dode 8 lokko. E 25 lokko tenga no sara oide. E? Ei, bijon de pego daiyo. E ede 1 tenga, ude 1 tenga, ede 1 tenga, ude 1 tenga. Ei, yen sara obode de. Ei, jela ubosok, ubosik lok. Protiti onusthanot, ei je, dibe dibe holle padibe de. Ei, iye hude, pegodatte ikko, ei di tin boro birotte ikko de. Te jebar okto edo ubosok, ubosik lok, bekkune ajjur goro. Te boro mage bara, iyeni gojei de bara. Ho, mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, ecche bennettun dhuri amar songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, pindo dan, Buddho murti dan, biswo santi, pegodar uddecche tenga dan, bellima danot, kothin sibor dan, kolpotoru dan, Buddho murti dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, dhormo hoda sunonar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibire, Bangal, Hindu, Musulman, Borubo, Sannal, Tongsonga bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya giyediune dugo jagat tele sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, sini bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar jar je manye age, se manyeniyo sire jok. Ei punyor bole amar bekkunor puaji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujor moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai upodrob, obab onoton, Rahu doja, Para doja, Soni doja, abot bola, phi bola, dussopno, durnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun sugi odok. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun bek dugottun soran padok. Sadhu. Ado ecche do Marma ecchon, mui Marma hoda noyo jano. Bana diyen ekkan. Siyan pora leite leite lare biyare. Iyot mo hoda tumolo, onusthan tumolo, jangol loi, jangol loi.